Чӗмпӗрте, Шупашкарта пурӑнакан икӗ ватӑ ҫынна ҫаратнӑ хӗрарӑма тытса чарнӑ. Вӑл кинемисем патне кӗрсе хӑйне социаллӑ пулӑшу паракан ӗҫчен тесе каланӑ. Вӗсен тимсӗрлӗхӗпе усӑ курса мӗнпур укҫине илсе тухса кайнӑ. Телее, ултав ҫиеле тухнӑ. Полицин дежурнӑй уйрӑмне Шупашкарта пурӑнакан икӗ кинеми те пӗр хуйхӑпа шӑнкӑравланӑ. Вӗсем ултавҫӑсен аллине лекнӗ. Суя социаллӑ ӗҫчен хӑнана кӗрсе тухнӑ хыҫҫӑн ватӑсем укҫасӑр тӑрса юлнине асӑрханӑ. Ултавҫӑ ватӑсене 50 000 тенкӗлӗх шар кӑтартнӑ. 41 ҫулти хӗрарӑма Шупашкарти полици ӗҫченӗсем Чӗмпӗрте тытса чарнӑ. Йӗрке хуралҫисем ултавҫӑпа ҫӳрекен водитель автомашинине те тӗрӗсленӗ. Унта суя укҫа тупнӑ. Хӗрарӑм вӗсене мӗн тӗллевпе йӑтса ҫӳренине халӗ следовательсем тӗпчеҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерстви ватӑсене палламан ҫынсемпе тимлӗрех пулма ыйтать. Хӑйсемпе тӗрлӗ служба ӗҫченӗ тесе паллаштаракан ҫынсене тӳрех ӗненмелле мар. Мӗн чухлӗ укҫа пуррине те, вӑл ӑҫта упраннине те калама юрамасть. Иккӗленӳллӗ ҫынсем пирки пӗр тӑхтаса тӑмасӑр полицие пӗлтермелле. Ку инкекрен сире, ҫавӑн пекех ытти преступленисене уҫӑмлатма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.